Está en calma la mar y el viento lleva una esencia sutil de azar. Yo siento en mi alma una alondra cantar tu acento. Margarita, te voy a contar un cuento. Este era un rey que tenía un palacio de diamantes, una tienda hecha de día y un rebaño de elefantes, un kiosco de malaquita, un gran manto de tisú y una gentil princesita tan bonita, Margarita, tan bonita como tú. Una tarde, la princesa vio una estrella aparecer. La princesa era traviesa y la quiso ir a coger. La quería para hacerse decorar un prendedor con un verso, una perla, una pluma y una flor. Las princesas primorosas se parecen mucho a ti. Cortan lirios, cortan rosas, cortan astros. Son así. Pues se fue la niña bella bajo el cielo y sobre el mar a buscar la blanca estrella que la hacía suspirar, y siguió camino arriba por la luna y más allá. Mas lo malo es que ella iba sin permiso de papá, y cuando estuvo ya de vuelta de los parques del Señor, se miraba toda envuelta en un dulce resplandor. Y el rey dice: ¿qué te has hecho? Te he buscado y no te hallé. ¿Y qué llevas en el pecho que encendido se te ve? La princesa no mentía, ella sí dijo la verdad. Fui a buscar la estrella mía al azul inmensidad. Viste al rey ropas brillantes y hace entonces desfilar 400 elefantes por la orillita del mar. La princesa ya está bella, pues ya tiene el prendedor con un verso, una estrella, una pluma y una flor.